Hola, otra vez aquí con nuestros masajes. Otra vez me preguntaron, oye Edith, fíjate que luego siento un poquito de dolor en esta parte de aquí del macetero. Bueno, independientemente de que tienen que ir con un dentista, porque cuando dormimos apretamos los dientes y la boquita y los dientes solo sirven pues los dientes para masticar. Y aunque hablamos y masticamos y todo el tiempo está dale y dale en nuestros dientitos, en nuestra boquita, pues sí, se contractura muchísimo. Así es que bueno, vamos a hacer esto. Vamos a poner dedo índice en esta parte de aquí, abajo de nuestro pómulo, y el pulgar aquí. Vamos a abrir un poquito la boca. Ajá, y vamos a bajar. Eso es. Para medirlo, está su cejita, lo bajan aquí. Eso es. Ponen su pulgar, abren la boquita y bajan. Oye, pero se me van a caer los cachetes. No pasa nada. No pasa absolutamente nada. Es el único músculo que se masajea hacia abajo. Eso es. Y lo van a hacer 10 segunditos y 3 veces más. Y después, en puñito, localizan el lugar, abren un poquito su boca y damos unos masajes. Eso es. Y después de terminar sus 10 segunditos y sus 3 veces más, vamos a hacer esto. Vamos hacia arriba. Eso es.